Azul fell-ak a gma Lbacir. Azul fell-ak a Ccix Ibrahim ar taddart-nneɣ. Allah yesselmek. Anṣuf yes-k ar tḥanut-agi n traditionnel, asama-inek. De toute façon, nekkni nxeddem akk lḥaǧa traditionnel. Bac toujours ad neṭṭef asafar-agi n Leqbayel i d-iqqim ɣur-neɣ, ad t-ngardi, ur s-nesserriḥ ara akken ad iruḥ. Safi, c'est pour ça neqqar d tidet, nesɛa zzeɛter n udrar, yelha mliḥ i tusut. Nesɛa zzart n rrem, tagi d lḥaǧa i d-itteffɣen deg udrar, tagi ṣṣḥab n light, ṣṣḥab n diabète kan i tt-itessen. Wagi d rrend, normalement ssnen-t akk lɣaci. Tagi toujours d zzeɛter. Ad avancer ar zdat, ad nkemmel ccɣel-nniḍen. Bon, wagi d awren ubelluḍ useggas-agi dɣa. Acu iṣeḥḥan i kullec yexdem sans problème. Wagi xaṭer abelluḍ ma d ajdid, ilaq bnadem ad yas iman-is, xaṭer ma ur yeqqur ara, ad ak-d-iffeɣ yexṣer. Ilaq ad yili yeqqur xersum 3 mois. Wagi d abelluḍ amezwaru i nkumaṣa neẓẓaday. Sɛiɣ ifelfel n wedrar. Wagi dagi tteẓẓu. Wagi dagi ɣur-neɣ i yella, d ifelfel n tmurt, lḥaǧa yelhan. Sɛiɣ iniɣman, iniɣman n tɣanimt, ujenjar, llan ujenjar daɣen nniḍen. I wagi uren-agi d acu-t? Wagi d lḥemmeẓ. Wagi win i ixeddmen gar n tiṭ-a. Umbeɛd sɛiɣ seksu n temẓin. Seksu n temẓin yettɛawan mliḥ imdanen. Umbeɛd sɛiɣ wagi, c'est un plat de guerre, wagi di lgirra ara wagi tetten. D acu-t wagi? Wagi qqaren-as arkul neɣ abbuẓ, kul yiwen amek i s-yessawal. D'accord. Neɣ anda Aɛraben qqaren-as ṭemmina. Ṭemmina. Umbeɛd sɛiɣ seksu ubelluḍ. Umbeɛd sɛiɣ awren n setta isufar n Leqbayel, yesɛa irden, timẓin, axerrub, lbecna, abelluḍ, aǧilban. Wagi c'est un pain complet. D'ailleurs, nekkni i t-id-yesnulfan dagi di Tessirt, ayɣer? Aɣrum-is léger, fessus. Lɛibad akk i t-itetten ttafen surtout ṣḥab lkulu. Wigi d yesɛan aẓarm ameqqran, ad tafen awren-agi. Umbeɛd sɛiɣ daɣen akka la plante, tagi d lbecna, tettruḥu-d si le sud. D'ailleurs, tagi telha mliḥ i yiɣes. Ayen yeɛnan iɣes akk d tagi ad tetten imdanen. Ufan ɣur-s mi tagi tura d lḥebb, umbeɛd tesɛa la poudre-ines. Wagi daɣen d aǧilban n lexla, wagi ad iseḥḥen, ad yirid. Wagi toujours ɣur-neɣ. Wagi ad rnunt d awren. Chaque ma txedmeḍ aɣrum neɣ tamtunt neɣ ḥaǧa, ad ternuḍ seg-s. Bac ad d-iffeɣ uɣrum-nni-s efficace. Wagi d cciḥ, cciḥ ur nessin ara cciḥ, d cciḥ-agi n Waɛraben. I wagi wacu mi yelha? Cciḥ yelha i uqraḥ n tɛebbuḍt, yelha i uqraḥ uqerru, aṭas n lecɣal i mu tettdawin yis. Tma quelque part tura les produits akk, c'est des plantes médicinales akk. Exactement. Umbeɛd nesɛa un filtre, wagi c'est un filtre à air, mais acu nekkni le filtre à air s tṛumit, mais wagi d le filtre n Leqbayel. Wagi d seksu spécialement i lkulu. Wagi yettnetway aẓerm ameqqran.